Kalau rabah je, keh. Itu dari apa tu? Mati juga. Tapi itu. Ini nama baik apa je tu? Habis sasak ni. Ah, dorongan tu. Kita dorong ni, deh. Oke, kita dorong. Iya. Tidak ada masalah. Tidak ada masalah. Tapi jadi saja ni kemari. Kalau yang kerjanya, itu kita masuk saja. Capek. Oh. Oh, saya bukan tadi. Ah. Itu kalau kerja. Ini apa ni kedua-dua? Kenapa kedua-duanya pembakaran? Masalah awak memang ikan siapa cik? Dia kan ada kelapihnya tu, Pak. Kalau si Peri nak ka puta tu, dah alun takuik kunci tu, tu masih bisa baliak tu, Peri. Tapi kalau lah takunci padeknyo tu, ah. Itu pas tu. Jadi, tatonggok situ iko dah kaja sekali. Tapi kalau tatonggok kan situ iko dak bakaja dah, eh. Bisa je kali uta pisang ni baru dah. Nanti, sama kau iko kaja sekali tu. Mamadiaknyo lebih tu. Jadi, pas kaja siko kaki tatonggok. Barang-barang bos lagi. Tapi kau ndak terangkuak, ya percuma. Itu sen tu nyo langsuang se kaki tu masuak sakik-sakik. Cuma tadi. Kan iko sen tu, ha. Nanti, babi-abi sen tu, ha. Tak ada masalah sen tu dah. Agak sampai lalok tu. Nanti. Ini teraso tadi. Itu sen tu dia. Nanti. Makin rabah kamari ke. Wah. Tabayang? Iyo, di kaki je nak. Allah. Oh, iyo. Salamaik dak, mungkin lah coli urang baik. Itu lagi, itu mereka kok. Kok kaja lah. Tangannya di bawah dua. Belakang, belakang. Ado kalanyo, awak dak bisa mambayia urang. Ado panyakik tangan awak. Nah, oke. Bisa aja urang tu tinggi, tinggi apo gitu kan, korban kan,